Thutan Vaihom ho bung 14 chang 1. Samson le Timnah khoa numei. Samson chu Timnah khoa ache suh in ahile, Timnah khoa chun Philistine mite chanu khat agamun ahi. Hichun ahung tou jel in, anu le apa jah a aseiyin, Keiman Timnah khoa Philistine chanu khat kagamui. Ama khu teima ma kaji din neiga puipeh lhon tan, ati. Ahin anu le apan ajah a aseiyin, Naphung mite nachanu hijat lah a numei bei a nabol a, eimite lah a hi numei umlou nabol ham? Nangma cheptan lou Philistine lah a ji naga puikhoh ten ding chu, atipeh lhon tai. Ahivangin Samson chun apa jah a asei teitei in, Hiche nungah nu khu neipuipeh teitei in, ajeh chu ama khun kalung atoh lheh jinge, ati. Kalung atoh lheh jinge, ati. Samson nu le pan athilsoh hi Pakai a ahung kon ahi lam ana het lhon lou ahi. Ajeh chu aman Philistine te douna din lampi ahol hol ana hi. Hiche lai hin Israel te chunga Philistine hon lengvai ana pu u ahi. Chuin Samson chun anu le apa toh Timnah kho langa ache suh lhon in Timnah kho lengpi leilai a dunga ahung lut tai. Hichun vetan, sakei gul khat hin ahing in ahin del tai, adel tai. Chutah chun Samson chunga Pakai lhagao thahat neitah in ahung pangin, hijeh chun Samson in sakei gulpi chu mi kelngoi nou ahetel bang khun ahetel jingin ahi. Akhut a imacha jong achoi pon, akhut keu bou ahi. Ahivangin athilbol keh chu anu le apa jah a aseidoh poi. Chujouvin Samson jong ache suh paipai in numeinu chutoh aga kilhon, aga kihoulim lhon in ahile numeinu chun alung atoh lheh jingin ahi. Phat chomkhat jouvin numeinu kipui dia ahung kile kit phat in akiheidoh in sakei gul athasa alung chu aga vet a ahile vetan, sakei lunga chu koilhah ana kai in, khuilhah ana kai in, khuiju aum tan ahi. Samson in jong akhuilhah hang ache chu achop tho peh in ahi. Anu le apa hingin ahung lhung phat in jong themkhat pen amani jong khuiju chu achop lhon in ahi. Ahin khuiju chu sakei thilunga chunga alah ahin, tin anu le apa aseipeh poi. Samson pa chu nungah nu henga chun aga chesuh in ahile, Samson in jong golvah ana bol e, ijeh inem itile gollhang hon tobanga hi ana bol ji ahi. Philistine mite Samson amu phat uvin akiloipi din galhang 30 jen ahin puipeh uvin ahi. Hichun Samson in amaho jah a, Keima nakom uva thulem khat sei ingting, kathulem ipi seina ahi ding chule golvah kichai masang ni sagi sunga naseidoh jouva naholdoh thei uva le, keiman tupat punnem 30 le golvah von 30 napevinge. Amavang ipi kiseina thulem hi naseidoh peh jou lou ahile nanghon punnem 30 le golvah 30, golvah von 30 neipeh diu ahi, ati. Hichun amahon jong ajah a aseiyin, Nathulem seigot seitimin ngaiuvin, atiuvin ahi. Hijeh chun Samson in jong mi nepa konin nehthei ahung potdoh in, thahatpa konin alhumkei ahung doh e, ati. Nilhum sungin thulem sei chu ipi ahi ding ahedoh thei pouve. Nili lhin nin amahon Samson ajinu jah a aseiyun, athulem sei chu ipi hia, ipi iseipeh nading uva, najipa hin jolhan. Nabol louva ahile nang jong, na inkote jong meiya kahalvam ding nahiuve, nanghon keiho hi jumsua mitmosah dinga kiloma neikoi lut u ham, atiuve. Hichun Samson jinun jong Samson koma akap in aseitai, Nangin neingailut louva hi neihol joh ahibouve. Kagam miten koma thulem naseiyin ipi kiseina ham ti kei jingcha jong neihil poi, ati. Chuphat in Samson in jong ajinu jah a, Ken, ven, ken kanu le kapa bon seipeh louva, itin nang kaseipeh ding ham, ati. Hijeh chun golvah abolnau ni sagi sungin Samson jinu chun Samson koma akap kap jingin ahile, ni sagi lhin nin aha sei behseh phat in Samson in jong ajinu chu aseipeh tai. Chuphat in amanun jong amite jah a athulem chu agahil tan. Golvah kibol ni sagi ni lhin nin nisa lhum masang khopi sung mihon Samson jah a aseiyin, Khuiju sanga lhum jo ipi hia, sakei sanga hat jo ipi ham, atiuve. Hichun Samson in jong ajah uva aseiyin, Kabong la naman lou u ahile, kathulem sei namudoh lou diu ahi, ati. Hichun Samson chun Pakai lhangao tha neitah in ahung pang tai. Hiche chun ama jong akonsuh in Ashdod kei khopia mi 30 agathat in athil jouse gal thil achom bangin agalahpeh in aponsil avon jouse abon ahin pon, athulem sei ledoh ho chu apetai. Lunghang tah in apa in lama ahung kile kit tai. Samson jinu jong chu Samson kiloipi ho khat agol phapen pa tah chu apiuve. Samson jinu jong chu Samson kiloipi ho khat agol phapen pa tah chu apetauve. Phat chomkhat nung, suhlou chang at laiyin Samson chu kelngoi khat akikai in ajinun vil din ache tou tai. Samson chun aseiyin, keiman indan sunga kajinu henga galut inge, ati. Ahinla ajinu pan alutsah tapoi. Chujongle ajinu pan aseipeh in, keiman najinu nahot a kagel mongmong ahitan. Hijeh chun nagolpa toh kakichensah tai. Anaonu Bonkhu ama sanga joijo lou ham, lungset tah in ama joh khu kipui tan, ati. Hichun Samson in jong ajah uva aseiyin, tun vang Philistine te jobol ing hijongleng, thimo kachan lou ding ahitai, ati. Hijeh chun Samson jong akunin sial 300 jen agamanin meisel lom tampi asemin sial ho chu amei le amei kimat soh keiyin, sial ni mei teni kah chun meisel lom khat atibeh peh in ahi. Chuin sial meiya meisel lom ho chu mei ahal soh keiyin, sial jouse chu Philistine te changkong lah a chun ahoilut soh keiyin, changphung changkong dinglai jouse ahalvamin, olive thingbah jouse jong ahalvam tha tai. Chule hichun Philistine ho akidong touvin, koi ham hiche bol ahi, ati kitiuve. Chuin Samson kitipa Timnah mipi tupa ahi. Apupan ajinu alahpeh a, agolpa ana pehdoh a ahile, hiti chon ahi, atiuve. Chutah chun Philistine te ahung kon touvin Samson jinu le apa chu meiyin ahalvam tauve. Chuin Samson chun ajah uva aseiyin, nangho hitobanga hi nabol jing uva ahile, ken jong nachung uva thu kalah ding, kihahsel kahi, hichu kabol chai teng umthim tange, ati. Hijeh chun Samson in amaho chu atobuh dung, kelbuh dung ajeppeh in, nasatah in athat gam tai. Chuin ama achesuh in Etam a songpi khosunga akisel tai. Lehi khoa Samson in Philistine te ajo. Chutah chun Philistine mite ahung kon touvin Judah gamsunga ngahmun asemin apansah Lehi kho achom tauve. Hichun Judah mite adong uvin, ipi bola keiho sat a nahung kon tou jing ham, atiu le Philistine ten jong keiho Samson panchah a hung kon tou kahiuve. Ama ibolna bangbang uva bol kagot u ahi, atiuvin. Chuphat in Judah mi 3000 jen Etam songko laiya kitol suh uvin, Samson jah a agasei uve, eiho chunga Philistine te vaihom a pang ahiu nahet lou ham? Nahenga sa, nahetna sasa ipi bola hitia hi neibol u ham ong, agatiuvin ahi. Hichun Samson in jong amaho eibolnau bangbanga amaho jong kabol ahi, kabol hi chu, ati. Chuin amahon Samson jah a aseiyin, keiho hin nangma som kona Philistine te khut a pehdoh ding tia konsuh kahiuve, atiuvin ahi. Hichun Samson in jong ajah uva aseiyin, nangho hin keiman neilonvuh jing louna diuvin kihahsel masa uvin, atile amahon ajah a aseiuvin, lonvuh ponge, nangma kan mai maiya Philistine te khut a pehdoh ding katiu nahi bouve, keihon nathat pouvinge, atiuvin ahi. Hiti hin amahon khao that jingin Samson chu ahin som kon uvin songpi phunga konin ahin kaitou tauve. Samson chun Lehi khoa konin ahung vahlut phat in Philistine te ama kidintepi din gollhang ahin sam uvin ahung kitol tauve. Chutah chun Samson chunga Pakai lhagao thahat tah in ahung pansan, hijeh chun aban jang teni kannau khao jouse pi chu meiyin akah atan jing bangin achom tan gam tai. Chule akhut tenia kol jong chu ajol lhan, alha mang tai. Hichun Samson in sangan khagu achat khat akhut in amai khan, akilah loi in hiche sagu chun mihem 1000 ajep gih tai. Hichun Samson in aseiyin, sangan khagu kamangin, athom thom in kasei. Athom thom in kasei, sangan khagu kamangin, mihem 1000 kathat tai, ati. Hicheng asei jou phat in Samson chun akhut a konin sagu chu apaimang tai. Chuin hikom muna chu Rapma Lehi akiti tai. Hichun Samson jong adangchah behseh jingin, Pakai henga taovin, nangin nalhachapa keima khut a hitobang nasa a huhdohna bon napeh ahitah le, ibola tua dangchah a kamoh thi a hichea cheptan lou miho khut a luma kalou ding hitam, ati. Chuin Pathen in Lehi khoa kumtong laiya chun apohkeh sah in ahile, asunga konin tui ahung longdoh paipai tai. Samson in tui chu apoh adon phat in atha kido pai in ahatdoh kit tai. Hijeh chun hikom mun chu En-hakkore kiti aminvo tan ahi. Hiche hi tuni geiyin jong Lehi khoa um jing nalai e. Samson chu Philistine te hat laiyin kum 20 jen Israel chunga thutan vaihom in ana pang e.